السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جسبر تكونوا قاع بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم رايحين نشوفوا لو دوزيام تيب d'hérédité autosomique. كنا ديجا بدينا في لو troisième chapitre de génétique اللي هو la génétique des diploïdes. درنا فيه ديجا دو فيديو. la première فيديو كنا درنا فيها les trois lois de Mendel. درنا فيها une partie théorique ou une partie pratique. بعد la deuxième vidéo بدينا في le premier type d'hérédité autosomique. كنت قلت لكم بلي l'hérédité فيها deux types. فيها hérédité autosomique و hérédité hétérosomique. l'hérédité autosomique تكون محمولة تكون في les chromosomes non sexuels. عندها les autosomes. les chromosomes non sexuels واسمهم les autosomes. و le deuxième type d'hérédité هو l'hérédité hétérosomique اللي تكون في les chromosomes sexuels X et Y. صح. في l'hérédité autosomique عندنا des types. بدينا بلو premier type اللي هو المونوهيبريديزم اللي هو la transmission d'un seul caractère héréditaire. يعني نشوفوا كيفاش تنتقل صفة وراثية واحدة من الآباء للأبناء. دوكا اليوم ان شاء الله راح نشوفوا لو دوزيام تيب d'hérédité autosomique اللي هو لو ديبريديزم. Voilà. Le dihybridisme هو le croisement entre deux individus qui diffèrent par deux caractères différents. رايحين نشوفوا كيفاش ينتقلوا deux caractères différents ينتقلوا من الآباء للأبناء. Que veut dire deux caractères différents؟ معناتها deux gènes، معناتها deux paires de facteurs allyliques et deux paires de phénotypes. احنا على بالنا بلي الصفة الوراثية le caractère وين جاي في le gène. طونك عندنا deux caractères راح يكون عندنا automatiquement deux gènes. ولو جين هو وشنو؟ هو دو زالال، واحد الفوق واحد لتحت. هكذا دو زالال باغ اكزومبل بي بلس سور بي. هاوليك لو جين كيفاش تكون لا ريبريزونطاسيون تاعو. هذه لا ريبريزونطاسيون اليليك. طونك عندنا دو جين معناتها راح يكونوا عندنا دو بير دو فاكتور، معناتها زوج كيما هكذا. اي دو بير دو فينوتيب. لو فينوتيب هو النمط الظاهري اللي يكون انتر كروشي. دونك نشوفوا في لي زيكزامبل بلوس دو ديتاي. في لو ديبريديزم عندنا دو تيب. cas de ségrégation indépendante veut dire gènes non liés ou bien gènes indépendants. Ou le deuxième cas de gènes liés ou liaison chimique. احنا طونك عندنا deux gènes. deux gènes veut dire deux caractères. تسمى automatiquement راح يكونوا عندنا deux cas. soit هذوك les deux gènes يكونوا في le même chromosome فما نسميوهم des gènes liés. soit يكونوا indépendants. يعني ماشي في le même chromosome. chaque gène يكون في un chromosome différent. نبداو بلو premier cas. Gène indépendante ou bien ségrégation indépendante. Les deux gènes considérés sont portés par des chromosomes différents. C'est clair. Les deux gènes اللي رانا حين نهضروا عليهم veut dire les deux gènes اللي راهم يحملوا لنا les deux caractères héréditaires sont portés par des chromosomes différents. ما يكونوش في le même chromosome. Les dihybridisme veut dire quoi? Veut dire les gènes sont situés sur deux paires de chromosomes homologues différentes. Mais ils connaissent le même chromosome. Ils connaissent deux chromosomes différents. Et les deux gènes sont génétiquement indépendants. ماشي مرتبطين. كل واحد مبعد على الدوزيام. Voilà, c'est la troisième loi de Mendel qui définit la ségrégation indépendante des caractères lors de la formation des gamètes. Il y a formation de 4 types de gamètes dans des proportions égales. La troisième loi de Mendel هي اللي تهضر لنا على la ségrégation indépendante تاع les caractères. في هذا le cas des gènes indépendants d'hybridisme عندنا le cas de la troisième loi de Mendel. نشوفوا un exemple pour mieux comprendre. On croise deux types de souches de drosophiles. souche de drosophile معناتها فصيلتين من الذباب. قلنا بلي دروزوفيل هو نوع من الذباب. فصيلتين.
la souche l'oulania تكون sauvage و A normal نسميوها VG+, يعني نرمزوا لها هذا لو كاركتير نرمزوا له VG+, et corps gris EB+. إذا راكم تشوفوا هاد لو بلس معناتها لو VG+ هو دومينون. البلس هذيك نزيدوها لو كاركتير اللي يكون سائد على لو دوزيام كاركتير. La deuxième souche mutée aux ailes vestigiales VG et corps noir EB. حنا علاش درنا VG plus EB plus parce que la première génération 100% VG plus EB plus معناتها هو le dominant. وين نشوفوا هذاك البلس معناتها هذاك le caractère est dominant. هذا le premier croisement. ومن بعد درنا le deuxième croisement. شدينا la F1 ودرنا بيناتهم une autofécondation. Autofécondation معناتها نديرو fécondation entre la F1, voilà. Autofécondation معناتها نشدو la F1 ونديرو un croisement بيناتهم. واش تمدلنا كي نديرو لو دوزيام كروازمون F1 fois F1 تمدلنا هاي لك لو ريزولتا 310 VG plus EB plus 107 105 et 36 ou le total 558 individus. Voilà jusqu'à maintenant. هذ les résultats هذو généralement يمدوهم في l'exercice يمدوهم يقول لك F1 fois F1 مدت لنا هذ les résultats وما يقول لك interpréter. L'interprétation هي اللي demandée بزاف les exercices. Interprétation قلنا نديرو فيها 3 étapes. عندنا le nombre de caractères, عندنا le mode d'expression وعندنا génotype des parents et des individus F1 F2. نبداو le nombre de caractères. 2 caractères parce que دي hybridisme. وتكتبوا هذ les étapes كامل تكتبوهم. Les 2 caractères شكون هما؟ الكاركتير الاولاني هو لا فورم والكاركتير الدوزيام هو لا كولور. لي فيرسيون تاع لو كاركتير الاولاني عندنا فيستيجيال وعندنا نورمال. كوبل دالال فوالا هذا لو كوبل دالال الاولاني معناتها هذا لو جين الاولاني. لو جين يحمل صفه وراثيه وحده يعني هنا عندنا لو جين تاع لا فورم وهنا عندنا لو جين تاع لا كولور. لا كولور عندنا غري و نوار. لو غري رمزنا له ب او بي بلس و لو نوار رمزنا له ب او بي باسكو لو غري هو الدومينون والنورمال كيف هنا هو الفي جي بلس هو الدومينون. دي هيبريديزم فوالا لو نومبر دو كاركتير نهضروا فيها على لو مود d'hérédité ou bien le type d'hérédité, est-ce que monohybridisme ou la dihybridisme, ou نهضروا فيها على les 2 caractères ou le caractère اللي رانا نشوفوا la transmission تاعو. Deuxièmement, le mode d'expression. La F1 لقينا فيها 100% A normal et corps gris. VG+, EB+. Cela veut dire quoi? Veut dire que le VG+, هو dominant ou le EB+, dominant et le VG ou le EB récessif. نقولوا بلي la première loi de Mendel est vérifiée ونقولوا ثاني بلي les 2 parents sont homozygotes purs. هذه ما تنساوهاش بلي les 2 parents sont homozygotes purs. C'est pour ça مدولنا 100% VG+, EB+. Troisièmement, le génotype des parents et des individus F1, F2. في le premier croisement, درنا P1 fois P2. Veut dire le VG plus EB plus fois VG EB. مدلنا في la première génération F1 100% VG plus EB plus. قلنا بلي la première loi de Mendel est vérifiée. Ça veut dire que les parents sont de lignée pure homozygote. Donc génotype de parents هو VG plus EB plus sur VG plus EB plus. هذه هي واش معناتها homozygote. معناتها لي زالا اللي كاينين هنا هما نفسهم اللي كاينين هنا. Fois le deuxième parent VGEB sur VGEB كيف اللي كاين هنا هذه واش معناتها homozygote. نروحوا لي gamètes.
les gamètes عندنا VG plus EB plus fréquence égale à 1 تقدروا تكتبوا وحده برك دونك راهم متشابهين يعني تقدروا تكتبوا وحده fois VG EB كيف واش تمد لنا لا F1 100% VG plus EB plus génotype 100% hétérozygote هذا ماشي كيما هذا فوالا لا جينيراسيون الاولى تكون hétérozygote hybride. نروحوا لو دوزيام croisement. Le deuxième croisement عندنا قلنا درنا autofécondation بين لا F1 واش مدت لنا بون premièrement الفينوتيب تاع F1 هاولي قلنا مدت لنا VG plus EB plus génotype hétérozygote هاوليك VG plus EB plus sur VG EB la même chose هنا les gamètes يخرجوا لنا 4 types كي نسيو لي possibilités هنا يخرجوا لنا 4 types تقدر تخرج VG plus EB plus تقدر تخرج VGEB تقدر تخرج VGEB plus وتقدر تخرج VGEB لي بوسيبيليتي تاع هذا الجينوتيب هما 4 غامات لا ميم شوز هنايا يخرجوا كيما هذو نديرو لا F2 قلنا 310 VG plus EB plus etc ومن بعد هذو 9 sur 16 3 sur 16 et 1 sur 16 كيفاش نلقاوهم كي نديرو هذا الطابلو هذو اذا شفتوا لهم في لا 3 لوا دو مندل هضرنا عليهم نديرو هذا الطابلو نديرو لي غامات الاولانيين هنا تاع البارون الاولاني ولي غامات تاع البارون الدوزيام هنا عندنا 1 sur 4 1 sur 4 1 sur 4 1 sur 4 باسكو هنا عندنا 4 كاز كل وحده تمثل 1 sur 4 كيف هنا نشدو لو بارون الدوزيام نحطوه هنا ومن بعد نديرو لو كروازمون نبداو نديرو كروازمون كيما هنا عندنا VG plus EB plus VG plus EB plus تسمى VG plus EB plus sur VG plus EB plus le phénotype يكون VG plus EB plus entre crochets la même chose نكملو كامل هذو ما تنساوش حاجه كيما باغ اكزومبل هنايا كيما هنا باغ اكزومبل عندنا VG EB plus وعندنا VG plus EB plus كي نديرو الكروازمون هذاك الفيجي هذاك نحيوه ناخذو الفيجي بلس توجور وين كاين دومينو نحطو لو دومينو وين ما كاش ما نحطوش كيما هنايا ما عندناش دومينو هنا عندنا VGEB لا ميم شوز منا VGEB تسمى تخرج لنا كامل ريسيسيف ومن بعد نحسبوا شحال عندنا من VG plus EB plus entre crochets وشحال عندنا من VG plus EB وشحال عندنا من VGEB plus وشحال عندنا من VGEB هي la troisième loi de Mendel تكون vérifie كي يخرجوا لنا 9 sur 16 caractère dominant يعني les deux يكونوا dominants 3 sur 16 كي يكون واحد فيهم dominant والدوزيام ريسيسيف و 1 sur 16 كي يكونوا فيه زوج ريسيسيف هنا كي تكملوا تخدموا هذا لو طابلو كامل هذا كابابل يطيح في اكزرسيس يطيح فوالا يطيح هذا لو دوزيام كروازمون ويقول لك فوالا لي ريزولتا تاع لو كروازمون يكونوا هكذا لي ريزولتا باغ اكزومبل ويقول لك انتربريتاسيون لازم تلحقوا فيها لهذا الطابلو بغاف كي تبداو تحسبوا هنا شحال عندنا VG plus EB plus تلقاو 9 قلنا كي يكونوا لي دو كاركتير دومينون ومن بعد تلقاو 3 sur 16 علاش 16 هذه وشنو هي لو نومبر دو كاز هنا لو نومبر دو جينوتيب فوالا تلقاو هنا تكون لا troisième loi de Mendel vérifiée des fois في les exercices يبوزي واحد لا question يقول لك quels sont les génotypes possibles de par exemple de phénotype VG plus EB plus تاع هذا يقول لك les génotypes possibles de phénotype VG plus EB plus هذا هو phénotype وهذا جينوتيب نروحوا للطابلو باش نعرفوا لي جينوتيب بوسيبل نروحوا هنا باغ اكزومبل هاوليك هذه لا كيسيون اللي تبوزات قال لك لي جينوتيب possible de phénotype VG plus EB plus entre crochets نروحوا نشوفوا وين كاين VG plus EB plus ونخرجوا لو جينوتيب هذا اللي فيه لي دو تيب دو كاركتير عندنا هنا دومينون هذا هو لو جينوتيب
le phénotype يكون un seul caractère يعني بلغة واحدة أخرى un seul symbole يعني يكون VG plus برك ولا VG برك ما يكونش VG plus VG باش تقدروا تفرقوا بين جينوتيب وفينوتيب. قلنا نحوسوا على لي جينوتيب دو فينوتيب لي جينوتيب بوسيبل دو فينوتيب في جي بلس او بي بلس. نروحوا للطابلو ونحوسوا. هنا عندنا في جي بلس او بي بلس نخرجوا هذا الجينوتيب الاول هذا الجينوتيب الدوزيام تخوازيام كاتريام ايتترا نخرجوا نلقاو 9 جينوتيب بوسيبل. كي يقولوا لنا لي جينوتيب بوسيبل تاع في جي بلس او بي نلقاو 3. تروحوا للطابلو تحسبوا تلقاو 3. الفي جي او بي بلس تلقاو كيف 3. في جي او بي تلقاو ان جينوتيب بوسيبل. Voilà le nombre de génotypes possibles de la F2 avec la fréquence avec la fréquence. هنا عندنا 1 sur 16 2 sur 16 يعني هذا الجينوتيب نلقاوه في الطابلو 2 فوا. هذا كيف نلقاوه 2 فوا. هذا نلقاوه 4 فوا. كي نجمعوهم يخرجوا لنا 5. هنا كي نجمعوهم يخرجوا لنا 3. هنا كيف كي نجمعوهم يخرجوا لنا 3 وهنا يخرج لنا un cas possible. Maintenant نروح نشوفوا la localisation des gènes sur les chromosomes. حنا شفنا باللي لي جين في هذا لو كا الاولاني اللي بدينا فيه لي جين سون انديبوندونت ماشي مرتبطين سون با ليي. راح نشوفوا لا لوكاليزاسيون تاعهم في لو كروموزوم. فوالا واش نبداو برومييرمون. هذه لا لوا تحفظ fréquence des gamètes parentaux égale à fréquence des gamètes recombinés. fréquence هنايا des gamètes parentaux معناتها les génotypes معناتها la fréquence تاع les génotypes. Les gènes sont indépendants portés par 2 paires de chromosomes homologues différentes et les proportions des phénotypes rencontrés sont de 9 sur 16, 3 sur 16, 3 sur 16, 1 sur 16. واش نديرو هذو قلت لكم يمدوهم لكم في ليكزارسيس. نبداو نحسبوا لا فريكونس. نديرو الاولاني 310 sur لو توتال هذه 558 كي جمعناهم كامل مدت لنا 558. نديرو 310 sur لو توتال ايتترا حتى يمدوا لنا هذو لي فريكونس تاع لي فينوتيب. Maintenant fréquence تاع الجاميت. لا فريكونس تاع الجاميت هي لا راسين تاع لا فريكونس تاع الفينوتيب. par exemple هنايا voilà par exemple هنا كي نجيو نحوسوا على لا فريكونس تاع لا جاميت في جي او بي. فوالا واش نديرو لا راسين تاع لا فريكونس تاع باردون هنايا نورمالمون هنا اونتر بارونتيز وهنا اونتر كروشي. فوالا هنا اونتر كروشي نديرو لا راسين تاع لا فريكونس دو فينوتيب اللي رانا لقيناها هنايا 0.064 ونحسبو تخرج لنا 0.25. كاينه انفورماسيون لي فريكونس دي غاميت دو تيب بارونتو سون ايغال يعني لا فريكونس تاع الجاميت في جي او بي هي نفسها لا فريكونس تاع الجاميت في جي بلس او بي بلس. هذو لي دو جاميت هما لي جاميت بارونتو هما لي جاميت الاولانيين كاع اللي بدينا بهم لو كروازمون. فوالا maintenant et comme le total des fréquences des gamètes parentales est recombiné et à 1 معناتها كي نجمعوا لي فريكونس كامل تاع لي غاميت بارونتال و لي غاميت ريكومبيني نلقاوها 1. تما نقدروا نخرجوا شحال لي فريكونس تاع لي غاميت ريكومبيني تاع لا ديسوندونس تاع لي زونفون. فوالا نقدروا نخرجوها نديروا 1 moins 0.5 هذه تاع لي دو بارون. قلنا شاك بارون عنده 0.25 لي دو 0.5 وال1 هذه هي لو توتال تاع لي فريكونس دو غاميت بارونتو اي ريكومبيني. تخرج لنا 0.5 تاع لي غاميت ريكومبيني ومن بعد شاك وحده 0.25. chaque وحده من لي غاميت ريكومبيني في جي بلس او بي في جي او بي بلس 0.25. فوالا كي يخرجوا لنا كاع لي غاميت 0.25 معناتها تاع كاع هذ لي غاميت
0,25 تاع هذو هذه 0,25 0,25 0,25 0,25 هنا la conclusion واش نقولوا comme chaque type de gamète a une fréquence de 0,25 cela signifie que les gènes sont portés par des paires de chromosomes différentes. Les gènes sont indépendantes et les proportions des phénotypes rencontrés sont de 9 sur 16, 3 sur 16, 3 sur 16, 1 sur 16. Voilà le premier cas. Le premier cas, قلنا نلقاوهم متساويين. نلقاو les gamètes. Voilà. نلقاو les gamètes تاع pardon نلقاو la fréquence تاع les gamètes parentaux égale à la fréquence تاع les gamètes recombinés. شكون هما لي gamètes parentaux هما اللي بدينا بهم الكروازمون هما اللي بدينا بهم البروميي كروازمون هما هذ لي دو ولي gamètes recombinés هما الزوج الاخرين اللي خرجوا لنا لا ديسوندونس فوالا كي نلقاوهم متساويين la fréquence تاع لي gamètes parentaux ou la fréquence تاع لي gamètes recombinés نلقاوهم متساويين ou bien نلقاو كاع عندهم la même fréquence pardon نقولوا في la conclusion نقولوا باللي les gènes sont portés par des paires de chromosomes différentes et les gènes sont indépendantes et les proportions des phénotypes 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16 veut dire quoi veut dire la loi de Mendel est vérifiée. Voilà, c'est le premier cas. Le deuxième cas, ما نلقاوش la fréquence تاع les gamètes parentaux ما نلقاوهاش تساوي la fréquence تاع les gamètes recombinés. نلقاو un autre cas. نلقاو باللي la fréquence تاع les gamètes parentaux نلقاوها كبيرة على la fréquence تاع les gamètes recombinés. في هذا le cas نقولوا باللي les gènes sont liés مرتبطين راهم في le même chromosome راهم في la même paire de chromosomes. Voilà, نشوفوا هذا le cas. Le deuxième cas, on a cas de gènes liés, liaison génétique. On parle de liaison génétique lorsque les gènes sont liés et donc portés par la même paire de chromosomes homologues. Qui sont portés par la même paire de chromosomes homologues directement. بلا ما يسقسيكم في l'exercice, calculer la distance sans demander. تحسبوا la distance بلا ما يقولوا لكم. هذه la partie داخله automatiquement في الحساب. Quand les gènes sont liés, قلنا نلقاو بلي la fréquence تاع les gamètes parentaux تكون كبيرة على la fréquence تاع les gamètes recombinés. نديرو un exemple. نشدو le même exemple. VG plus EB plus fois VG EB. هنايا شوفوا واش يخرجوا لنا les résultats. هنا تخرج لنا 345 119 127 355 كي نروحو نحسبوا لا فريكونس قلنا لا فريكونس نشدو هذا على لو توتال نلقاو 0.37 اتسيتيرا. هنا واش رانا نريماركيو هذه قلنا تاع لو بارون الاولاني وهذه تاع لو بارون دوزيام. هنا نلقاو باللي لي فريكونس تاع لي غاميت بارونتو هذو الزوج كبيره على لي فريكونس تاع لي غاميت ريكومبيني. فوالا هم لي غاميت خرجنا لا فريكونس. On remarque que la fréquence des gamètes parentaux est supérieure à la fréquence des gamètes recombinés. Cela veut dire quoi? Veut dire que les gènes sont liés مرتبطين et portés par la même paire de chromosomes homologues. راهم في le même chromosome. كي نلقاو باللي les fréquences تاع les gamètes parentaux معناتها تاع les parents كبيرة على la fréquence تاع les gamètes recombinés veut dire les deux gamètes الاخرين اللي هما هاد الزوج نقولوا باللي les gènes sont portés par la même paire de chromosomes homologues. قلنا directement كي نلقاوهم liés نروحوا directement نحسبوا la distance. La distance des deux gènes liés هي وشنو هي l'ensemble des fréquences de gamètes recombinés fois 100. الوحدة تاعها l'unité تاع هاد la distance هي le centimorgane. Voilà. كيفاش نحسبوا la distance? D entre parenthèses le gène l'oulani VG plus sur VG EB plus sur EB ou attention ديرو VG plus sur EB plus ولا هنا ولا هنايا VG sur EB jamais تغلطوا هذا ديروا هذا لا فوت. هذا جين وحده وهذا لو جين دوزيام. قلنا بلي شاك جين يحمل صفة وراثية وحده يعني VG plus VG فيه les deux versions. Le gène fait les deux versions اللي هما VG plus VG mais
attention ديروا VG plus sur EB plus يباريو لكم كامل هذا الكالكول. فوالا قلنا لا ديستانس entre les deux gènes اللي هما هذو الزوج VG plus sur VG EB plus sur EB égale à 0,13 fois 2. 0,13 هي قلنا la fréquence تاع la gamète recombinée. احنا عندنا زوج تسمى نديرو fois 2 ونزيدو نديرو fois 100 تمد لنا 26 سنتيمورغان. Voilà. Voilà le deuxième cas d'hérédité autosomique اللي هو le dihybridisme. شفنا فيه deux cas. Le premier cas quand les gènes sont indépendants. قلنا quand les gènes sont indépendants واش نديرو؟ attendez. Voilà, quand les gens sont indépendants, عندنا هذا لو طابلو يخرج لكم هذا لو طابلو باسكو تلقاو باش تفرقوا بين لو كا تاع لي جين انديبوندونت و لي جين لي في لي جين انديبوندونت. فوالا كش تلقاو 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16 تلقاو بلي لا troisième loi de Mendel est vérifiée. وتلقاو لي فريكونس متساويين. لي فريكونس تاع لي غاميت بارونتو تلقاوهم متساويين مع لي فريكونس تاع لي غاميت ريكومبيني. فوالا تلقاوهم متساويين. لو كونترير في لو كا تاع لي جين لي تلقاو باللي لا فريكونس تاع لي غاميت بارونتو تلقاوها كبيره على لا فريكونس تاع لي غاميت ريكومبيني. Veut dire quoi? Veut dire que les gènes sont liés. يعني راهم في le même chromosome. Voilà.